i-celebrate namin yung birthday ni Mama. 23 birthday niya ngayon kasi. Okay guys, birthday ni Mama ngayon kaya Holy Week, wala kami mga pasok. I-celebrate namin yung birthday ni Mama. Ito yung cake niya. Si Mama nakatawag ko namin si Mama ng happy birthday. Okay, kakay kayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka. Birthday namin! Birthday Ma! Birthday Ma! Birthday, Mama! Happy birthday! More birthdays to come, Mama! More birthdays to come! Sa mga nandito, salamat! Birthday, Mama! Guys! Birthday Mama, kaya celebrate kami. Kala nyo anong Holy Week ngayon? Birthday ni Mama! Pisting yawa ka. Yan, guys! Let's go! Kain na! A few moments later. Oh, ikot mo! Hoy, ikot mo! Ang lalaki nyo. Smile, smile, smile. Bro, shout out bro. Ito, shout out sa'yo bro. Wow, sarap. Magkano yan? Pisting yawa ka. Take pwede mo ito Hello guys, nandito na kami sa ano ba to? Pasong saging. Sa mga kasama siya, Ika? Sa malalim? Kasama? Let's go! A few inches later. Mama. Happy birthday, Ma! We love you. Huwag kang magagalit pag may parcel kami, magbabayad na lang kami. Okay. Happy birthday, Ma! Ano, healthy ka lang lagi. Ay, Ma, happy birthday. Pag nagtatanong lang, magbubungangaan ka.
Happy birthday, ta! Thank you, ang ganda mo. Happy birthday ko, ma'am. I love you. Happy birthday mo, Josh. Che, bungangera. Happy birthday, ma. Wala kang maisip, bigla. Hi, ma! Siyempre, wish ko sa'yo, siyempre, always good health. Wala lang yan. May pangatawan. Medyo nagkakanya na tayo. Ingatan natin yung sarili natin. We love you, ma. Happy birthday. Lagi ka pong mag-ingat. God bless. Ma! Yun na yung last. Britney, yawa ka. Ano na ako, good boy na, good boy. Para sa maliliit. Happy birthday.